Jak keunoe siat, jak keudeh siat, meuron-ron, meuron-ron lam donya nyoe, thèe-thèe ka meuninggai. A'tini mahabbataka. Lôn duek inoe, ya Allah, dalam donya nyoe. Ilôn bèk neubi le that, ya Allah. Sipeue mantong neujok. A'tini mahabbak. A'tini mahabbataka. Berikan kepadaku yang Engkau cinta. Wa ma'rifatak. Dan ata nyang neujok nyan lé Droeneuh, ya Allah, beujeuet keu sabab lôn, lôn turi Droeneuh. Kana itu tameudoa tapi. Ha, bèk tuwoe-tuwoe teuh lheueh tameudoa baroe jih lam buleuen puasa nyoe, uroe nyoe tati jalani ata nyang ka tameudoa uroe nyan. Allahumma ja'alna bil imani kamilin, walil faraidi kamuaddin, walis salati hafidin, waliz zakati fa'ilin, walima indaka talibin, wali afika rajin, wabil huda mutamassikin, wa anil laghwil muridin, wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin, wa bil qada'i radin. Wa bil qada'i radin. Ya Allah, dengan apa saja yang telah Engkau putuskan untuk udép lôn, nyang ka lheueh neuatô, ya Allah, lagèe lam ileumèe Droeneuh di ateueh udép lôn, wa bil qada'i radin. Ateueh keuputusan nyan beu lôn ridha, ya Allah. Arti ridha tanpa protes. Hana lé geutanyoe tajak peusahob. Hana lé geutanyoe tapeugah meunyo lagèe nyoe dumpeue salah, meunoe salah, meudeh salah. Nyan meunyo lagèe nyan cara tabersikap, berarti lé geutanyoe tidak akan pernah mendapatkan mardiyah. Ha. Geutanyoe taridha di ateueh peue nyang geujok lé Allah, tapi Allah hana mardin keupada geutanyoe. Peue hana mardin keupada geutanyoe? Allah Taala gohlom neuanggap nyang bahwa geutanyoe nyoe nyang diridhakan. Geutanyoe barô tapeugah, radin. Allahumma ja'alni minar radin. Ya Allah, neupuroh lôn, ya Allah, di ateueh ureuëng nyang ridha, biqadaika, deungon ridha Droeneuh. Dan adak bak doa kunut nyan teukeun. Pane lé kalimat nyan? Hai kalimat nyan ata nyang na lam Quran dum. Ihdinas siratal mustaqim. Watèe jeuet keu doa kiban? Wabil huda mutamasikin. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neupeuna lôn di ateueh, neupeuteutab lôn di ateueh jalan nyang beutôi. Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kepadaku jalan yang lurus-Mu, ya Allah. Bèk meuwét-wét lôn lam donya nyoe, ya Allah. Kiban cara bèk meuwét-wét? Berarti lé geutanyoe meunyo peureulèe tajak beuaman bèk sisat teuh, beutatuho ho jalan. Nyoe tanyoe ho taneuk jak lé. Taneuk jak woe keudeh u uroe akhirat. Nyoe tanyoe ka trok tanyoe tajak, oh. Ho trok, ka trok keunoe donya. Berarti tinggai saboh langkah treuk, trok lam kubu. Peue tapike tanyoe lam donya nyoe jak pikinik tanyoe. Tajak meulancoe keunoe. Jak culok-culok lincah. Jak theun-theun bruek-bruek. Jak kawé-kawé bacé, jak peukawen-peukawen cangguek. Kan nyan tugaih inoe. Preh pajan datang panggilan Allah untuk woe keudeh u alam barzakh. Bèk sisat. Maka meunyo bèk sisat dalam perjalanan, lé geutanyoe beuna kompas perjalanan, beumeuho-ho jak, beuna rute perjalanan ngat aman. Nyang teuh rute perjalanan, wa kitabullah. Hah? Kitabullah, arti jih aturan Allah. Khitabullah, lagèe nyang ka neutuléh nyan aturan, jalan, rambu-rambu. Ha, nyan keuh nyan daliluka. Wa kitabullah daliluka. Kamu sedang berjalan. Geutanyoe nyoe sedang menempuh perjalanan. Perjalanan geutanyoe jiôh that. Nyoe lé geutanyoe barô tamulai ék kapai, barô tamulai dong bak binéh pasi, teungoh taseutôt-seutôt pat kapai. Man putra kapai geutanyoe? Kapai geutanyoe adalah amal, ha, maka bèk beu-o-beu-o taibadat. Oh, lé geutanyoe barokon hana taibadat, ka trok watèe untuk taibadat. Putra taneuk preh that. Putra tapreh lom dalam donya nyoe sehingga geutanyoe han sadar. Hana taseumayang. Lé geutanyoe nyang tuha-tuha, umu teuka ka lanjut-lanjut usia, beuôk treuk lé geutanyoe masa tatinggai dalam dunia nyoe. Keunapa? Hana tapakèk masa-masa terakhir, sisa-sisa umur nyang geubi lé Allah. Pakon han tapeuhabéh bak ibadat? Jak mita kaya, Ka hék teutamita cit tan kaya. Pakon? Hana geujok. Soe hana jok? Allah. Allah ridha keupada geutanyoe deungon kon kaya. Maka terima saja. Meunyoe lé geutanyoe ék tamudeb dalam dunia nyoe deungon udeb pas-pasan. Ha, taulang lom. Karena intangian nyang teungoh tapeugah karena mantong ragu até. Geutanyoe udeb dalam dunia nyoe rab-rab, hai tatheun tapeugah. Jai that peusoalan. Pulom lé geutanyoe tajak keunoe u dayah, geukeubah tanyoe lé ureuëng syik teuh keunoe, jiôh ngon ureuëng nyoe, jiôh ngon ureuëng jih. Lé geutanyoe ya udeb dalam gampông, soe tulông teutan, kôb le peue tapeugah lé geutanyoe. Selalu saja berkeluh kesah, jarang sekali kita mensyukuri nyang ka lheueh geuberikan lé Allah. Sebenarnya kon hana geujok lé Allah, nafsu raya that. Na geubi dumpeue geutanyoe lé Allah. Na geujok, cuman lé geutanyoe lheueh geujok han taakui. Bunoe tanyoe lé tapeugah lom, tabe-tabe tameuratéb, tabe tapeugah tanyoe. Ilahi anta maqsudi. Peubuet keu ikah kajak lam donya nyan. Lôn jak mita Droen, ya Allah. Peue teuma maksud lôn jak mita? Lôn jak mita keuteuntuan Droen. Lôn jak dalam donya nyoe, ya Allah, deungon keuheundak Droen. Man ka tem duek ikah lam donya nyan, lôn tem, ya Allah. Peue teuma ikah kamita dalam donya lôn? Maksudi. Anta maksudi. Engkau adalah tujuan hidupku. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jeuet doa nyang kah? Hai puan jeuet doa nyang pitah. Idong lé tapeugah keu Droen, ya Allah. Nyoe lôn tinggai lam donya nyoe, kutem duek inoe, ya Allah, hana lôn jak saho, lôn saba di ateueh segala sesuatu yang terjadi dalam udeb lôn. Saya ridha, ya Allah, karena aku yang ada dalam cita-citaku hanya dirimu, ya Allah. Meunyoe nyang na dalam até geutanyoe tacita-cita Allah, berarti lé geutanyoe bék meubantah, tapeugah meudeh, tapeubuet lagée jih. Boh pajan aman teuh teuma kalau tabalek-balek haba droe keudroe. Wa ridhaka matlubi. Lôn duek dalam donya nyoe, ya Allah. Peue teuma ka tuntut teuma ikah, peue teuma ka preh na lam donya nyan, nyang kamita uroe malam peue? Tajaweueb, wa ridhaka matlubi. Lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, adak udeb lôn lagée-lagée nyoe, lôn mita ridha Droeneuh. Neubi keu lôn ridha Droeneuh, ya Allah. Neujok ata nyan, ya Allah. Neupeugah lé Allah, "Jeuet, lôn jok. Tapi tenangkan jiwamu hanya untuk beribadah." Ha. Nyoe tanyoe teungoh tamita cara kiban cara taibadat nyoe beubeutôi. Karena ibadat geutanyoe, "Wa a'malu shalihah safinatuka." Amal ibadahmu itulah kapal yang akan engkau layari untuk sampai engkau kepada alam akhirat. Pat alam akhirat nyan hana tatupat. Tinggai dalam dunia, siat. Man kiban cara tanyoe untuk tawoe akhirat, ho rot tawoe, rot kuburan. Nyang kuburan alam barzakh liang lahat nyan pintoe woe keudeh uroe kiamat. Barangkasoe rot nan cara woe. Beurangkaban jeuet hebat geutanyoe, beurangkabe jeuet raya pangkat teuh, beurangkadub jeuet kaya teuh. Adak na peusawat 10 ribée boh untuk jak u akhirat, teutap rot alam barzakh, rot nan woe. Mandum payah éh lam tanoh nyan. Mandum payah lôb lam uruek nyan, peue teuma nyang ka hebat that geutanyoe. Sehingga lé geutanyoe watée takalon lagée nyan, tujuan udeb tanyoe untuk taéh lam kubu. Adak meuhai that kasoe taéh inoe lam donya, na tapuwoe keudeh? Na tapuwoe lam kubu? Hana. Makanya lé geutanyoe han geubi hireuen. Na ureuëng mangat pai, na ureuëng meunoe, na ureuëng meudeh. Hana, ujong-ujong jih sama teumpat lom. Lam donya nyoe ti hana payah taikot perbedaan. Kenapa? Tidak adalah kehidupan dunia itu illa la'ibun wa lahwa. Ha? I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa. Tidak ada yang lebih daripada permainan dunia, kecuali yang ada daripada pekerjaan dunia itu hanyalah permainan sia-sia. Jak keunoe siat, jak keudeh siat, meuron-ron, meuron-ron lam donya nyoe, thée-thée ka meuninggai. A'tini mahabbataka. Lôn duek inoe, ya Allah, dalam donya nyoe. Ilôn bék neubi le that, ya Allah. Sipue mantong neujok. A'tini mahabbak. A'tini mahabbataka. Berikan kepadaku yang Engkau cinta. Wa ma'rifatak. Dan ata nyang neujok nyan lé Droen, ya Allah, beujeuet keu sabab lôn turi Droen. Sehingga singoh uroe kiamat, dalam kitab nyoe sineuk na ureuëng tamong dalam syeuruga deungon amal nyang pas-pasan. Tanyoe haji hana tajak. Pakon hana tajak haji, hana péng teuh. Hana ngon tabloe tiket, umrah tanyoe hana tajak. Keureubeuen geutanyoe hana tasie, kareuna lé geutanyoe memang ureuëng gasien. Óh lheueh nyan tameuseudeukah le-le geutanyoe hana, paleng-paleng meunyo na tameuseudeukah siuroe simalam kadang 2000. Nyan pih 2000 nyan ka takot-kot rata sagoe untuk tinggai péng 2000 keu tameuseudeukah, tapi teutap tameuseudeukah. Dan andai kata lé geutanyoe hana péng untuk tameuseudeukah, tailah daya beuna bak geutanyoe nyan seudeukah, walaupun kon keu ureuëng. Keu soe cit tameuseudeukah? Ijih peubuet amar makruf hana meucih keu manusia. Keu soe cit? Keupada makhluk Allah. Na binatang meukumat, tapinah binatang nyan. Na mie adeuk, tanyoe teungoh tapajoh bu, tacok bu tanyoe bacut tajok keu mie. Taniet tabantu makhluk Allah. Maka itu sadakah. Teungoh uroe kiamat, na ureuëng tamong syeuruga, teutapi gobnyan bak adat hana lé harapan geuba. Nyoe di ateueh nyang geupeugah bunoe, mardiyah, tapi Allah ka geuridha. Nafsu orang itu meridai terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Maka mardiyah, peue mardiyah? Bacut-bacut saho nyoe hana masalah. Meunyo na bu, alhamdulillah, meunyo na tapuasa ju. Ha, nafsu mardiyah. Nyan sama dengan lé geutanyoe beutôi-beutôi hana lé meuikat baten teuh. Man ék na ureuëng lagée nyan, nyoe nyang teungoh geupeugah ureuëng na, meuhana kiban keuneuk peugah. Man, geutanyoe pajan trok teukeunong, oh, meunyo pajan trok hana tatujan. Meunyo geuneuk jok lé Allah Taala, kadang jeuet trok malam nyoe. Di saat geuneuk bri lé Allah Taala, karena sesuatu itu dalam kehendak Allah, tapi beuseb syarat. Syarat barô meurumpok ata nyan até teubeugleh, bék dengki iri keu gob, bék gadôh lé geutanyoe peusalah po nyoe, peusalah po jih, hana nyang beutôi bak mata geutanyoe. Nyang beutôi tanyoe droe teusagai. Gadôh tapeudaleh ureuëng nyoe, tapeudaleh ureuëng jih, hana lagée nyoe, hana lagée jih. Nyan kon. Meunyo lagée nyan cara tamudeb, nyan sabe-sabe lé geutanyoe lagée Iblih. Iblih euntak ngon uroe nyoe ipeudaleh pu jih teubiet dalam syeuruga gara-gara salah Nabi, na geuyue peuteubiet jih lé Nabi Adam? Hana iteubiet keudroe. Pakon geupeuteubiet jih lé Allah Taala dalam syeuruga? Karena iblis mengeluarkan rasa syukur kepada Allah. Teukabô. Hai tem taat keu Allah Taala. Padahai apalah artinya? Allah Taala geuneuk buktikan, geuyue sujud keu Nabi Adam di ateueh peurintah Allah. Hai tem lé Iblih kira rhot martabat jih. Dia huköm lé Iblih nyang bahwa Allah Taala nyoe geupeuhina jih. Karena keluar rasa syukur dalam até Iblih, keluar rasa takzim dalam até Iblih, sehingga Iblih nyoe geuancam lé Allah Taala geupeuteubiet dalam syurga. Gadôh keuyakinan ni. Gadôh keusadaran. Karena ingin menguasai keadaan, karena hawa keurayeuk. Geutanyoe phon-phon tabeuet laju, phon-phon kitab geubuka, kitab pelajaran akhlak meunyo kitab Jawoe. Tanbihul Ghafilin geutanyoe ureuëng gampông. Kitab Taisir Akhlak bagi geutanyoe ureuëng pesantren. Phon kon beuet ka geupeugah, pertama dulu takwa, takutilah kepada Allah. Ha, nyan bab phon, takwa geupeugah. Oh ya keu Allah. Ha. Meunyoe geutanyoe ya keu Allah, teuntèe tapeuyö droe keu Allah, bak nyang geuyue peuyö lé Allah, nyan inan beuyö teumandum. Masalah deuh ta-eu lé geutanyoe putra akibat, sabab akibat, itu hana peureulèe teupeue. Nyang peunteng tanyoe jalani peurintah Allah. Pakon meunan? Karena lagèe nyan geuyue. Ha, kon hana takheun keu gob, hana meunoe, hana meudeh, kah gara-gara hana ikheun geutanyoe, han geubi kheun. Pakon puasa droeneuh? Geuyue puasa. Mah hana geubi syeuruga? Eh, hana urusan ngon lôn. Syeuruga ngon neuraka nyan hana urusan ngon lôn. Peurintah Allah Taala bak lôn geuyue seumbah, geuyue seumayang, geuyue ibadat. Nyang kubuet lôn. Nyan geukheun ridha. Teungoh uroe kiamat, na ureueng tamong syeuruga, gobnyan hana amai keu nyang le. Cuman amalan-amalan biasa-biasa nyang na, gobnyan puasa Ramadan. Paleng-paleng ék geukarat puasa nam, leubeh bak nyan han ék, kareuna gobnyan ureueng hék, ureueng jra that-that, meunan ibadah-ibadah laén peunoh deungon keukurangan. Teutapi gobnyan geuridha di ateueh peue nyang geujok lé Allah. Adak udeb gasien, kadang-kadang deuk-deuk droe geupajoh bu ngon keu masjid, aman gobnyan dalam donya nyoe. Hana bantah. Geuibadat geuh biasa, hana geumeukat ata hareuem. Ngon gara-gara gobnyan hana sapeue na, han geutem peubuet desya.